kami diri katot kinambagnuta sa among gamay bukid. Diri mo ni among gamay durian. Mga dito kapunuan walo. Hello mga guys, ni anak ko si Madi sa bukid, nagpabukid na pud ni. Kaya among bigras natiran ang kabutiran. Nami gamay bukid diri mga guys. Mabangit ibaba dito. Oh, madlok na siya mo baba kay bukid man kayo guys, paubos. Sige daw gang lako daw dito na. Limpyo na. Ako na lang Pagkanindot na tanahon sa among bukid na gamay. O sige, hinay lang dito ka, may slide ka. Oh, hinay. Panaog dahil mi diri mga guys, kating ubusan ni diri. Bakilit agoy. Hinay lang. Hey. Ulat ako ba? Paubos ni diri guys, muna diha dapita oh palalom. Muna ang among gamay bukid diri. Hinay-hinay, hoy. Ge. Palalom na diha dapita guys, na gamay payag ya guys. Na balay nga gwapo dia guys. Oh.